Þingmaður Framsóknarflokks í fjárlaganefnd segist ekki hafa tekið þátt í umfjöllun nefndarinnar 100 milljóna fjárveitingu til sjónvarpsstöðvarinnar N4 sem mákona hans stýrir. Hún segist ítrekað hafa vakið athygli þingmanna á slæmri stöðu stöðvarinnar. Ódýrasti hamborgarhryggurinn er 25% dýrari í ár en í fyrra og frosin kalkúnn tvöfalt dýrari. Milli verslana er verðmunurinn mestur á grænmeti og ávöxtum samkvæmt nýrri verðkönnun ASÍ. Seðlabankar beggja vegna Atlantshafsins hafa haldið áfram að hækka vexti í gær og í dag til að stemma stigu við verðbólgu sem nú ríflega 10% bæði í Bretlandi og á evrusvæðinu. Vaxtastigið í Bretlandi nú það orðið það hæsta í 14 ár. Starfsfólki og nemendum í Karasín háskólanum í Kharkiv-borg í Úkraínu hefur tekist að halda skólastarfinu gangandi þótt borgin hafi orðið fyrir stöðugum sprengjuárásum síðan í febrúar. Háskóli Íslands hefur tekið virkan þátt í stuðningi og samstarfi við skólann. Stærsta lífræna gulrótaræktun landsins hjá sauðfjárbændum í Þistilfirði. Bændurnir segja ræktunina vera tilbreytingu frá hefðbundnum bústörfum. Komið sæl. Þingmaður Framsóknarflokks í fjárlaganefnd Alþingis segist ekki hafa komið nálægt afgreiðslu nefndarinnar styrkveitingar til fyrirtækis sem mákona hans stýrir. Hann segir að orðalag í tillögu meirihlutans aukinn fjárstuðning hafi verið óheppilegt. Meirihluti fjárlaganefndar ákvað að hækka styrkveitingar til einkarekinna fjölmiðla 100 milljónir eftir að erindi barst frá N4 á Akureyri. Í tillögu meirihlutans sérstaklega tekið fram að hækkunin sé vegna reksturs fjölmiðla á landsbyggðinni. Sem framleiða eigið efni fyrir sjónvarpsstöð. N4 er eina sjónvarpsstöðin á landsbyggðinni. Stefán Vagn Stefánsson þingmaður Framsóknarflokks á sæti í fjárlaganefnd en mákona hans framkvæmdastjóri N4. Stefán segist ekki hafa tekið þátt í umfjöllun nefndarinnar þennan styrk. Ég tók ekki þátt í þessu umrædda máli á þeim fundi þegar það var tekið fyrir þannig að ég steig til hliðar þar. Þannig að það voru aðrir sem tóku þá ákvörðun að gera þetta með þessum hætti. Þannig að þú komst ekki nálægt afgreiðslu þessa máls með nokkrum hætti? Ekki nema að samþykkja meirihluta nefndarálit, meirihluta fjárlaganefndar og svo greiða málinu atkvæði í þingsal. Í gær sendi meirihluti fjárlaganefndar frá sér breytta tillögu en þar segir í ljósi umræðu í fjölmiðlum beinir meirihlutinn því til ráðherra að endurskoða þær reglur sem gilda rekstrarstuðning við einkarekna fjölmiðla á landsbyggðinni þannig að aukið tillit verði tekið til þeirra sem framleiða efni fyrir sjónvarp. Stefán segir að orðalag í fyrri tillögu hafi ekki verið nægilega skýrt, enda sé ætlunin að þessi hækkun renni til allra fjölmiðla, ekki einstakra, og úthlutun fari fram í samræmi við reglur styrkveitingar til fjölmiðla. Já, mínu mati var þetta óheppilegt orðalag, enda er búið að breyta þessu. Það er búið að breyta orðalaginu í nýja nefndarálitinu. Þannig að þar kemur... Þar kemur meining nefndarinnar miklu betur í ljós og eftir því sem ég skil málið og ég skil það þannig að þetta fari í sama pott og þetta fer í stóra pottin og verður deilt það nú til allra. Já, þetta sagði Stefán Vagn Stefánsson, þingmaður Framsóknarflokksins í dag. Við ræddum líka við framkvæmdastjóra sjónvarpsstöðvarinnar N4, mákonu Stefáns. Hún segist ekki hafa velt í fyrir sér að þessi tengsl þeirra getur haft áhrif á umfjöllun nefndarinnar málið. Hún hafi einfaldlega verið óskað eftir stuðningi til þess að halda stöðinu á floti. Og að fara allt land og ná í efni af öllu landinu veit RÚF best manna hvað kostar. Í erindi þínu til fjárlaganefndar Alþingis eru meðal annars tillögur að endurskipuleggja starfsemi Ríkisútvarpsins og fullyrðingar starfsemi þess á landsbyggðinni. Á hverju byggirðu þetta? Ég hef séð hvernig því miður RÚF hefur þurft að engjast við að halda út í fjölmiðlun og ég tel að það sé betur komið undir hatti stöðvar sem myndi vera í líkingu við danska módeli TV2 út á landi og þá hægt að taka þennan kross af RÚF að þurfa að sinna landsbyggðunum ekki eins vel eins og RÚF vill gera. María er mákona Stefáns Vagns Stefánssonar, þingmanns Framsóknarflokksins, sem situr í fjárlaganefnd. Hún segir það ekki hafa verið ætlan sína að setja másinn til 43 ára í þá stöðu að fjalla erindi frá fyrirtækinu þar sem hún framkvæmdastjóri.
Hún hafi reynt að vekja athygli þingmanna á stöðu miðilsins frá því mars á þessu ári og Ingibjörg Ísaksen, þingmaður Framsóknarflokksins, hafi í kjölfarið hvatt hana til að sækja aukið fé til rekstrarins. Stefán Vagn kom hvergi nálægt því. Hvergi. Telur þú að þessi tengsl ykkar Stefáns Vagns hafi áhrif á afgreiðslu málsins? Ég veistu það ég bara velti ekki fyrir mér því að mér finnst að þetta er miklu stærra mál en svo þetta snúist mig sem persónu. Miklu stærra mál. Þetta snýst fjölmiðlun á Íslandi en ekki Maríu Björk, framkvæmdastjóra N4. Og Höskuldur, áður en ég sleppir þú ert staddur á Alþingi, já, hvernig gengur að ljúka afgreiðslu mála þar? Jú, eftir að þingflokkarnir náðu þessu samkomulagi í gær afgreiðslu mála fyrir jól, þá hefur þetta gengið nokkuð hratt og vel fyrir sig hér á Alþingi. Þingfundur hófst klukkan 10:30 í morgun og stendur enn. Það er verið að klára núna þriðju umræðu fjárlög. Það er líklegt að verði fundað fram á kvöld og jafnvel eitthvað fram á nótt. Það er svona búist við því að þessu ljúki í síðasta lagi annað kvöld að nema eitthvað óvænt komi upp á, Jóhanna. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári Skram og þú stendur vaktina. Við ætlum hins vegar að snúa okkur þá að öðrum. Alltaf 40% verðmunur er á hamborgarhrygg milli verslana samkvæmt nýjum verðsamanburði ASÍ og jólamat. Mestur verðmunur er á grænmeti og ávöxtum. Nú er rétt rúm vika til jóla og eðlilega margir farnir að huga að matar innkaupunum sem geta verið kostnaðsum en það er fólk yfirleitt að gera aðeins betur við sig á þessum tíma heldur en venjulega. Og verðmunur milli verslana getur numið mörg þúsundum króna þó að matarkarfan sé ekki stór. Hamborgarahryggur einn vinsælasti jólamatur Íslendinga. Samkvæmt verðkönnun ASÍ um 40% munur á hæsta og lægsta verði á hamborgarahrygg með beini milli verslana eða 700 krónur. Lægsta verðið í Bónus, tæpar 1700 krónur, en hæst það hjá Heimkaupum samkvæmt könnuninni. Í fyrra var lægsta verðið 1350 krónur eða 350 krónum lægra. Það 25% hækkun milli ára. Athygli vekur að á mörgum vörum aðeins einnar krónu verðmunus milli Bónus og krónunar. Það á til dæmis við ódýrasta hamborgarahrygginn. Frosin kalkúnn ódýrastur í Netto í ár eða á 1700 krónur. Í fyrra kostaði ódýrasti kalkúnninn nærri helmingi minna eða tæplega 900 krónur. Ef litið til hangilærana kosta þau ódýristu í kringum 4500 krónur í ár sem svipað á þau dýristu kostuði í fyrra. Nærri 1000 krónum munar á ódýrasta hangilærinu frá sama framleiðenda milli ára sem verðhækkun upp á nærri 20%. ASÍ gerði ekki verðsamanburða á grænmetisréttum eins og hnetusteik í ár og því hefur fréttastofa ekki upplýsingar það, en mestur verðmunur milli verslana var í vöruflokknum grænmeti og ávextir. Tæplega 250% munur á hæsta og lægsta verði á rauðrófum og rúmlega 100% munur á bökunarkartöflum. Einnig mikill verðmunur milli verslana í öðrum vöruflokkum eins og á þurrvöru, dósamat og konfekti. Fæst komist við í gegnum jólin án þess að fá okkur eins og einn súkkulaðimóla. Svona dós, samkvæmt könnuninni, ódýrist í krónunni á tæpar 3000 krónur en hún kostar nærri 1000 kalli meira í ferðakaupum. En í fyrra var hún 400 krónum ódýrari. Bara þann við verðbólgu hefur leitt til þess að Seðlabankar beggja vegna Atlasarsins héldu áfram að hækka vexti í gær og í dag. Seðlabanki Bretlands hækkaði vexti 0,5% í 3,5%. Það hæsta í 14 ár til að stemma stigu við verðbólgu sem var í síðasta mánuði 10,7%. Seðlabanki Bandaríkjanna hækkaði í gær vexti sömu leiði sem 0,5% upp í 4,5% og það sama gerði Seðlabanki Evrópu í dag upp í 2% og boðar frekari hækkanir á næstunni til að ná niður verðbólgu sem nú 10% á evrusvæðinu. In particular, we judge that interest rates will still have to rise significantly at a steady pace to reach levels that are sufficiently restrictive to ensure a timely return of inflation to our 2% medium-term target. Keeping interest rates at restrictive levels will over time reduce inflation by dampening demand and will also guard against the risk of a persistent upward shift in inflation expectations. Rektor Háskólans í Kharkiv í Úkraínu syrgir nemendur og starfsfólk sem fallið hefur í innrásarstríði Rússa í landinu en segir nauðsynlegt að horfa til framtíðar. Háskóli Íslands hefur komið að samstarfi og stuðningi við skólan.
Svona leit hagfræðideild Karasins háskólans í Kharkiv út nokkrum vikum eftir að rússar réðust inn í Úkraínu. Kharkiv borg var þá nálagt víglínunni undir stöðugum sprengjuárásum. Харків опинився на лінії фронту. Ми це об'єктивно розуміємо і обстрілювати Харків почали з перших днів війни. Тому з перших же днів війни саме університет отримував перші звістки про руйнування. І якщо ми зараз можемо це підсумувати, то майже 25% нашого майна зруйновано. Карасін Háskólinn er einn af þekktustu háskólum Úkraínu. Svona leit hann út fyrir innrásina. Tatjana er fyrsta konan til að verða rektor. Hún var búin að vera 9 mánuði í því starfi þegar innrás Rússa hófst. Нас ніхто ніколи не готував керувати і тримати оборону. Я маю на увазі, що у нас це освітянська оборона під час війни. Але інколи доля сама обирає, кому бути, на якому місці, що робити. Nánast allar byggingar háskólans hafa orðið fyrir skemmdum síðan í febrúar. Fjórðungur þeirra mikið skemmdur. Skólastarfið hélt þó áfram, segir Tatjana, að stórum hluta á netinu með stuðningi annarra landa. Já, við fundum strax þetta, þetta bara þessa hræðilegu innrás og ákváðum sem þá Aurora styðja Karasín háskólan. Aurora samstarfsnet evrópskra háskóla sem Jón Atli fer nú fyrir. Og það var ákveðið með beinum hætti að Aurora keypti hugbúnaðarleyfi, keypti tölvur og síðan tæki á móti starfsfólki. Og einn háskólinn, Palakki háskólinn sem í Tékklandi hefur svona leitt þetta vegna þess að hann næst. En við höfum unnið talsvett með þeim hvað þetta varðar. Og Háskóli Íslands hefur þar að ekki lagt til stúdentaíbúðir fyrir úkraínst flóttafólk og bóðið stúdentum tímabundna skólavist. Jón Atli segir erfitt að ímynda sér aðstæðnir í Karasín háskólanum hvernig sé hægt að halda áfram skólastarfi þar. Það daglega áskorun fyrir kollega hans í Kharkiv og minnismerki starfsfólk og stúdenta sem hafa fallið í átökunum við Rússa stöðug áminning fyrir hana. Ну, по-перше, це не тільки ми студентів втратили, так що ж? Да, у нас, якщо можна нарахувати вже 28, це наші випускники, студенти, викладачі, яких ми втратили саме з нашої університетської родини. І інформація, на жаль, вона ще не припинилась, і десь там минулого тижня ми також отримали інформацію, що випускник факультету психології, він загинув в травні, але інформація тільки дійшла до нас. Lækka á hámarkshraða víða í borginu og næsta ári áætlað umbætur í umferðaröryggismálum muni kosta borginum 250 milljónir króna. Þarf kostar alltaf 50 milljónir að breyta hraðamerkingum. Breytingar eru í aðsigi víða í Reykjavíkurborg. Það verður ekki hægt að keyra jafn hratt og hinga til, það verður hreinlega bannað. Núna það þessi tala sem að verður hægt að sjá víðast hvar í íbúðagötum og þetta á allt að ganga í gildi innan árs. Þar sem við í rauninni höfum sett að markmið að það láti engin lífið eða slasist alvarlega í umferðarslysum í borginni og við vitum að það fólk á ferli innan borgarinnar og það þarf umferðin þá að vera á forsendu gangandi og hjólandi og það þýðir þessi hraðalækkun. Hámarkshraði verður lækkaður á meirinn 150 götum. Samkvæmt umferðaröryggisáætlun sem var samþykkt í fyrra. Og við höfum bara fundið fyrir sterku ákalli frá íbúum í borginni að hraða þessari innleiðingu þannig að þó að það hafi upphafi verið gert ráðu fyrir að taka þetta á lengri tíma að þá í rauninni erum að taka núna öll íbúakverfin, lækka hámarkshraða á öllum götum innan íbúakverfana niður í 30. Fyrst í stað þá í rauninni setjum við upp umferðamerki og treystum því og bara gefum út þau skilaboð og treystum því að fólk fylgi hámarkshraðamerkingum. Við vitum að það muni ekki allir gera það, þannig í kjölfari muni koma frekari aðgerðir til þess að draga úr hámarkshraðanum, hraðahindranir og þrengingar og hérna það sem þarf til þess að ná þessu fram. Einnig kemur til greina að setja upp myndavélar til að fylgjast með því að ökumenn virði hámarkshraða dugi annað ekki til. Fólk hvatt til að mótmæla verksmiðjubúskap í svínarækt hér á landi með því að sleppa því að borða hamborgarhrygg um jólin í nýrri herferð sem gengur undir yfirskriftinni þarf alltaf að vera svín. Hamborgarhryggur langvinsælasti jólamaturinn hér á landi og helmingur landsmanna neytir hans á aðfangadag. Samtökum dýravelferð á Íslandi standa fyrir herferð þar sem fólk upplýst hvað gengur á, áður en hamborgarhryggurinn borinn fram á aðfangadag. Svín eru haldin innandyra
og þau fá ekki að fara út. Þau hafa engin tækifæri til þess að stunda sitt eðlilega atferli. Halar grísa eru kliftir af þeim án deyfingar. Þetta er sársaukafull aðgerð. Gildan, hún er haldin í svo kallum gotstíum langan tíma. Það sem þær eru svo þröngar að hún getur ekki snúið sér við. Hún getur bara staðið upp og lagst niður. Og grísir hennar þeir sjúga spena hennar í gegnum rimla. Herferðin gengur ekki út á að biðja fólkum að hætta að neyta kjöts, heldur á að varpa ljósi á aðbúnað svína. Dýrin fái til að mynda fæstað sjá sólarljós á lífsliðinni. Þá séu þau forvitin og klár og langi út að leika sér, þau séu mjög félagslynd, grind og hafi til dæmis meiri vitsmunni en hundar. Mér finnst þetta dálítið sérkennilega fullýring að aðbúnað svína sé slæmur. Ég bara, það hefur ekki verið allavega, það eftirlit sem í gangi með starfseminni lítur ekki að því að aðbúnaður sé slæm. Aðbúnaður reglur séu í sífældri endurskoðun. Það var þar halaklippingar, segist Gunnar vona að aukin aðbúnaður og stærri rými leiði til þess að því verði hætt. Þá sé flókið að hleypa dýrunum út. Við fengum svínaflensu fyrir nokkrum árum síðan. Þá var öllum svínum allavega rálegt að vera innan dyra. Það er svínaflensa við gangandi í Evrópu í dag og til matvaraframleiðslu þá eru þessi dýr lokuð inni. Það er ýmislegt í ytra umhverfi þessara starfsemi sem leiðir af sér að við getum ekki haft þau bara út í að ganga eins og mönnum dreymir sko. Það er mjög auðvelt að mótmæla þessu og fólk gerir það með því að sleppa því að kaupa afurðirnar og þar með senda skilaboð til framleiðenda að gera betur og búa betur að svínunum. Sauðfjárbændur á tveimur jörðum í Þistilfirði eru í nýju hlutverki eftir að hafa keypt gulrótarækt í sveitinni. Þessar vikurnar eru þau óða önnið að pakka 65 tonna uppskjur af lífrænt ræktuðum gulrótum. Það eru akursels gulrætur sem hér renna í gegnum pökkunarvélarnar en eigendurnir keyptu í ársbyrjun allan rekstur akursels sem framleitt hefur gulrætur í áratugi. Fyrst í Öxarfirði en ræktunin var flutt í Þistilfjörð fyrir fáum árum. Fyrirtæki var bara til sölu og við komumst að því og hérna skoðum bara það mögulega að kaupa það sem við og gerðum svo. Þau eru því að handleika sína fyrstu uppskeru í pökkunarstöð Akur Organic á Þórshöfn. Og ræktunin var ansi krefjandi, enda sumari kalt og Jóhanna segir að tveggja vikna hlýindakafli í lok sumars hafi eiginlega bjargað uppskerunni. Hvað er uppskeran stór? Þetta er eitthvað um 65 tonn, sýnist okkur. Hvernig líkar ykkur á gulrótarbúskapurinn? Það er bara gaman að þessu. Þetta er góð tilbreyting með hinum búskapnum. Þetta er bara krefjandi og maður þarf að læra margt. Ræktunin er lífræn, því eini áburðurinn á gulrótaökrunum er fiskjumjöl úr bræðslunni á Þórshöfn. Og þau eru langstæstu ræktendur landsins í lífrænni gulrótaræktun og hugsa greinilega hátt. Alveg ákvaðum að taka þetta ár svona og prófa þetta og hérna, við erum alveg opið fyrir því og ég vil að fara í einhverja breytingar eða stækkað. Þolendur kynferðisofbeldis geta brátt sótt sér aðstoð og heilbrigðisþjónustu sama hvar þeir eru staddir á landinu eftir að tillögur starfshóps heilbrigðisráðuneytisins verða veruleika á næsta ári. Þá fór sakborningar aðstoð við að láta af kynferðislegu ofbeldi. Starfshópur skipaður af heilbrigðisráðherra skilaði í dag tillögum sem fela fyrst og fremst í sér að allar heilbrigðisstofnanir landsins innleiði sama verklag og við haft er á neyðarmóttöku vegna kynferðisofbeldis á Landspítalanum í Fossvogi. Og tilgangurinn með þessu verkefni var meðal annars að samræma þetta og gera þjónustuna þá óháða búsetu og efnahag. Það skiptir ekki máli hvar viðkomandi verður fyrir kynferðisofbeldi, hann ætti að geta fengið heilbrigðisþjónustu að því marki sem að stofnunin bara getur veitt. Þá hafa fleiri skref verið tekin til að auðvelda þolendum kynferðisofbeldis að sækja sér aðstoð. Ríkislögreglustjóri og Neyðarlínan gáfu í vikunni út leiðarvísi réttarvörslukerfið sem sýnir hvert fólk á að leita sé á því brotið. En fremur var tilkynnt í gærum að þolendum yrði tryggður viðeigandi stuðningur hjá sálfræðingi að lokinni skýrslutöku hjá lögreglu. Tillögur starfshópsins miða einnig að því að tryggja gerendum viðeigandi aðstoð í gegnum verkefnið taktuskrefið sem er úrræði fyrir þau sem vilja láta af kynferðislegu ofbeldi. Minn áhrifaríkast er kannski forvörninni því að stoppa ofbeldi er að reyna að fá gerendurna til þess að hætta því og þetta er svona hugsa sem
sem hérna liður í því að ekki gleyma því þó að auðvitað sé fókusin á þolendur og aðstandendur þeirra og reyna að taka utanum það og það er þess vegna sem að þetta verkefni er í gangi hér að ráðherra hér hefur áhuga því að gera þessi mál alvörunni vel en svo má bara ekki gleyma þeim sem að valda þessum sem birtingarmynd inn í heilbrigðiskerfinu. Tillögurnar eiga að koma til framkvæmda á næsta ári. Það er bara búið að samþykkja allar tillögur, athugasemdalaust og það er fjármagn fylgir þessu. Þannig að bara næsta verkefni á nýju ári er að tengja saman þessa aðila sem að munu koma til framkvæmd og fylgja því eftir þetta við allt gert. Á Akranesi búið að setja upp óhefðbundið ævintýr á aðventunni. Höfuðborgarbúar og nærsveitamenn eru hvattir til að taka sér hvíld frá amstrinu og kalla barnið í sjálfum sér fram. Við erum stödd í ævintýraskógi á Akranesi og þegar maður er í ævintýraskógi þá eru yfirleitt ævintýrin skammt undan. Hlédís, hvaða ævintýri áttu hér í fórum þér? Já, við erum svo heppin hérna á Akranesi að vera með Garðalund og hann er nú eiginlega hérna ævintýri allan ársins hring en á aðventunni og alveg fram á 13. Setjum við upp svona jólagleði í Garðalundi. Þegar við erum öll með síma á okkur alltaf, við getum skannað hérna inn kóða og þá fáum við sko leiklesið fyrir okkur. Við fáum sögur, við fáum ljóð, við fáum alls konar skemmtilegan fróðleik þarna inn. Og þannig að við ætlumst til þess að foreldrar og forráðamenn komið með börnin og þau svona miðli bara sinnhátt getur komið með kakó, piparkökur. Jólakötturinn. Þið kannist við jólaköttin. Sá köttur var gríðarstór. Fólk vissi ekki hvaðan hann kom. Eða hvert hann fór. Alveg hérna upplagt að koma og upplifa þetta bara hver með sínu nefi í rauninni. Það þurfa ekki allir að fara gegnum sama ævintýri. Það fer líka eftir hversu gömul börnin eru, sko. Nú erum við komin að merkilegri brú, kæru vinir. Þetta er nefnilega brúin sem geitapabbi, geitamamma og litla kiðakið komu að í sögunum geitunar þrjár. Jæja, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósinu í kvöld? Hingað kemur Sólrún Kristjánsdóttir frá Veitum. Við ætlum að tala kuldakastið sem hefur staðið yfir nokkra hríð og allt heita vatnið sem þar fá að fara sparlega með. Eftir þá uppbytun vendum við okkur í þriðju vaktina sem hugtak sem notað til að lýsa ójafri verkaskiptingu þegar kemur að utanumhaldi heimilislífsins. Við endum þá svo á Norður og Akureyri þar sem við kynnum okkur sýningu á verkum Önnu Schjött sem var brautryðjandi í ljósmyndun hér á landi. Takk fyrir þetta Bergsteinn og efni Kastljós kvöldsins sem við ætlum hins vegar að snúa okkur að veðrinum. Því á morgun verður breytileg átt á landinu víðast 5-10 metrar á sekundum. Það verður skýjað með köflum og stöku jél við ströndina. Það hversir vestast annað kvöld með snjókomum, frost verður 5-20 stig, kaldast í innsveitum norðaustanlands. En það Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veður að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Keppni hélt áfram á HÍ. Já, við ætlum nú að sýna meira af íþróttum kvöldsins. Keppni hélt áfram á HM í sundi í Ástralíu í dag. Heimafólk var sigursælt sem fyrr á mótinu. Keflavík heldur toppsæti sínu úrvalsdeild kvenna í körfubolta yfir jólin. Heil umferð fór fram í deildinni í gærkvöldi. Og Guðmundur Ágúst Kristjánsson við keppni á Evrópumótaröðinni í golfi þar sem vallarmet féll í dag. Íþróttir eftir andartak. Og þetta verður sem sagt í íþróttum en við ætlum hins vegar að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Þingmaður Framsóknarflokksins í fjárlaganefnd segist ekki hafa tekið þátt í umfjöllun nefndarinnar 100 milljóna fjárveitingu til sjónvarpsstöðvarinnar N4 sem mákvarnan stýrir. Hún segist ítrekað hafa vakið athygli þingmann á slæmri stöðu stöðvarinnar. Ódýrasti hamborgarhryggurinn um 25% dýrari í ár en í fyrra og frosin kalkúnn tvöfalt dýrari. Milli verslana verðmunurinn mestur á grænmeti og ávöxtum samkvæmt nýrri verðkönnun ASÍ. Seðlabankar beggja vegna Atlantshafsins hafa haldið áfram að hækka vexti í gær og í dag til að stemma stigu við verðbólgu sem nú ríflega 10% bæði í Bretlandi og á evrusvæðinu. Vaxtastigið í Bretlandi nú orðið það hæsta í 14 ár. Starfsfólki og nemendum í Karasín háskólanum í Kharkiv borg í Úkraínu hefur tekist að halda skólastarfinu gangandi þótt borgin hafi orðið fyrir stöðugum sprengjuárásum síðan í febrúar. Háskóli Íslands hefur tekið virkan þátt í stuðningi og samstarfi við skólann. Stærsta lífræna gulrótaræktun landsins hjá sauðfjárbændum í Þistilfirði. Bændurnir segja ræktunin að vera tilbreytingu frá hefðbundnum bústörfum. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.